하루한 등 말고 고와올 타해 말로 속구로 술에나 부르주미 마해놓고 호소랑 마해놓고 호사가 다망자이 나기나 burjui Ale Tuhan ramoti matoto da amangi dohot dai dagi pada umara pada sahih sia daging nang to dinai lehoru burnaga satu sahur matua lehoro hana sonan satu marnini warnono satu marnini warnono Burjumi Tuhami geleng mo Tung sotar lupa hona uri ngoluki Di permudu-mudu ho Di haholongi ho Rohani anak komo Haruan dung margo goau tahe Balu sokuro sude pambainan mi Bahenoku ho sorang Bahenoku ho sangau Damang jai nagina burjui Ale Tuhan ramoti martotong da amangi dogo dai nagi pada umara pada sahih sia daging nang tadinai lehoru burnaga satu sahur matua lehoro hana sonan satu mariri marmono Haruan dung margo goau tahe Malo sokuro sudena burjumi Bahenoku ho sorang Bahenoku ho sangau Damang dai
dubur naga jam satu sahur matua lehoro hana sonang satu marnini warnono satu marnini warnono. Burjumi tuhami geleng mo tung sotar lupa hona uringo luki di permudu-mudu ho di haholongi ho rohani anak komo. Aduan dumargo goau tahe malusok kuro sude pambainan mi bahenoku ho sorang bahenoku ho sangau damang jai nangina burjui. Ale Tuhan ramoti bartotong da amangi dogo dai nagi pada omana pada usahi sia daging nang tadirai lehorumur naga jam satu sahur matua lehoro hana sonang satu mariri marnono. Aduan dung margo goau tahe balosok kuro sude na burjumi bahenoku ho sorang bahenoku ho sangam damang dai nangina burjui. Ale Tuhan ramoti matotong da
Burjumi Tuhami geleng mo Tung sotar lupa hona uri ngoluki Di permudu-mudu ho Di haholongi ho Rohami anak komo Haduan dumargo goau tahe Manusok kuro sude pambainan mi Bahenoku ho sorang Bahenoku ho sangau Damang jai nangina burjui Ale Tuhan ramoti bartotong Da amangi dogo dai nagi pada omana pada usahi sia daging nang terdinai Lehonu murna gajah Satu sahur matua Lehoro hana sonang Satu mariri marnono Haduan dung margo goau tahe Manosok kuro sudena burjumi Bahenoku ho sorang Bahenoku ho sangau Damang dai nangina burjui Ale Tuhan ramoti matotong Da amangi dohot dai nagi pada omana pada usahi sia daging nang terdinai Lehonu burna gajah Satu sahur matua Lehoro hana sonang Satu marniri marnono Satu marniri marnono Burjumi Tuhami geleng mo Tung sotar lupa hona uri ngoluki Di permudu-mudu ho Di haholongi ho Rohami
Manusokuro sude pambainan mi Bahenoku ho sorang Bahenoku ho sangau Damang jai nangina burjui Ale Tuhan ramoti bartotong Da amangi dogo dai nagi pada mana pada usahi sia daging nang tadinai lehonu murna gajah satu sarmatua lehoro hana sonang satu mariri marnono Haduan dung margo goal tahe Manosokuro sude na burjumi Bahenoku ho sorang Bahenoku ho sangau Damang dai nangina burjui Ale Tuhan ramoti matotong Da amangi dohot dai nagi pada mana pada usahi sia daging nang todinai lehonu burna gajah satu sarmatua lehoro hana sonang satu marnini warnono satu marnini warnono Burjumi Tuhami geleng mon Tung sotar lupa hona uringoluki Di permudu-mudu ho Di haholongi ho Rohani anak komo Haduan dung margo goal tahe Manusokuro sude pambainan mi Bahenoku ho sorang Bahenoku ho sangau Damang jai nangina burjui
sokuro sude burjumi Bahenoku ho sorang Bahenoku ho sangat Damang dai nangina burjui Allah Tuhan ramoti matato Da amangi dohot dai dangi pada umara pada sahid sia daging nang tu dinai lehoru burnagaja satu sahur tua lehoro hana sonang satu marnini warnono satu marnini warnono Burjumi Tuhami geleng mo Tung sotar lupa honauri Shalom. Selamat hari Minggu dan selamat beribadah kepada semua jemaat HKBP Makassar yang mengambil bagian dalam ibadah kita pada hari ini. Semoga ibadah dan persekutuan kita semakin menguatkan iman dan kasih kita kepada Tuhan Yesus Kristus. Saudara-saudara jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit dan mempunyai beban pergumulan, kiranya Tuhan memberi kesembuhan dan pertolongan. Kepada jemaat yang telah memberi perhatiannya kepada gereja ini, kiranya Tuhan memberi berkat yang berkelimpahan.
Taparadai marah do pikirat talo mamuzi pasangan pogor itu hatta. Mari demahita siapa kue dia nomor 550 sia ayat sada 1 tolu ayat tolu rimahita. Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songono ni na Tuhan Jehovah, yang go halak partigori, mangulu do binahen ni parsioho na marhaporsiaon, alai anggo dihalak parjahat, dang adong hasonangan. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan de bata jala amanami, sayur rupi mahami, asa unang madele hami, ujuro hapoguso tuhami. Jala asa unang magopohu bahain hami seleon-lehon muna denggani, ujuro pasupasung tu hami, ramoti hami, asa unang marposni roha hami tu arta na dihasianganon, lehon di hami haporseaon, asa dohot hami parjabar di sitianon ni akka na porsea diho, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahamu. Marede mahita sian nomor 417 ayat sada dot ayat 2. Inaumol sorohaki pasari hangoluaki di bumoloko no kupe osoku sasude aini doko
Pati ni debata di parminggota di bagasan manogoton, ima patik patuluhon dohot lapatanna, songonomma di dok. Dang jadi dohonon goar ni debata yang gosoture dalanna, ay hona uhumna dosogot akka na marseneang di goarna. Dia do lapatan ni odo. Ikod dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang hita olo mamurai, manang manolon-nolon, manang marujar-rujaran nak narwa, manang mangasi, marhite-hite goar ni debata. Adi natar sosak, dohok di tangiang, dohok di puji-puji do si dohonon goar ni debata. Atong rak mangedugu mahita lau mangulahon hobar tu pati nai. Ale Tuhan debata, sai pargui mahami, mangulahon na hobar tu pati mi. Amin. Marede mahita sian nomor 222 ayat 1 dot ayat 2. Tatopoti madosata tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale debata nami nama rasi roha jalan abadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, manang pigahali hami rotu jolom, huhilala hami, riko doas ni roham di saluhut hami halak pardosa, alani ido ubahen nahu paserep hami diri nami sadariod di jolom, jalahu parhatopot hami, tung najuk-juk do hami manibil sian akka dalammu nabadiai, songon biru-biru nalilu, sayunang pabali hami sian jolom, alani dosa nami i, aidang dihalo mohon roham hamatian akka pardosa, alai hamu bau ni rohana do lomo ni roham asa mangolu. Sesama saluhut hagiduhon nami, dohot pangalasyon nami marhite-hite pangula nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot maasin roham di hami, marhite-hite panidangion, dohot hagogoon nito di parbadia, asa tarapul situtu rohanami majouho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Tabigima baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Roma hamut wau, asa mangoli to dimuna ninna Tuhan Jehovah. Tung sura rara dosa muna songon abit bunga dap-dap, botardo bahenokku songon itak. Nak perara songon abit hasubba, gabe songon hapas do muse.
Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 410 sada ayat sada dot ayat 2. Nang perara dosamu, ias himay mudarmu. Nang perara dosamu, ias himay mudarmu. Nadamdam songon hasumba, songonin ako. Nang perara dosamu, nang perara dosamu, ias himay mudarmu, ias himay mudarmu. Suara naman Tuhan, o paubarohamu. Suara naman Tuhan, o paubarohamu. Ay na rohana sa inimigo. Suara naman Tuhan, suara naman Tuhan, o paubarohamu, o paubarohamu. Hatani debata turpok epistel di parminggota di bagasan manunggoton imasian Habakuk 2 ayat sada 15 tazahama marsikat soring. Di atas panatapaku dua jongjong jala tidang ahu tu partano batuan jala manatap-natap ahu mernida manang aha sihonon natuau jala manang aha alusna tarengot tu alu-aluku. Ay taringot tutik kisugo dope pangukaponi, jal hapogan marayahay ujung, jaladang margabus, tungsura pelumeba, say pay may mamay, ay say narodo sugot dang tagamon tertading. Tongon tahe, pangosio-osi do ianggo anggur, juga do bawai, dibahen dang marparadianan, diparuak do butuhana songon parbeguan, jala songon hamatia do ibana na soolo mahap. Dipapungu-pungu tu ibana salhut akabangso, jala dipaluhut tu ibana sude akamarga. Ido yang kosahana, martua do akan atau mangion hatani debata, jala no piopsa. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 714 ayat 3 dot ayat 4. Padan mihuingot kami, namar dosa godango, ias kurionmu hami, sian haramunono,
tahatidak ko maha porsiaw tay, songon nahi natidak ko ni dongata sa porsiaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugo na suatu dosan, na tumo palangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tibunuhon ni si Maria, na gabe-gabean sato di parbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata, na tumau na bernit, di panghuman ni Silatus, na mate terpazal doi bana di hau pinarsilang, na tua tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahur tu siamu na debata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, disimai bana, pai mamulak sogot tu tanoon, mangumi halak na mangolu dot na mate. Au porsea di todi parbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akan abadia, doho da sani dosa, doho dihatai namandok, mulak mangolu sogo daging ni halak naung mate, doho dangoluan nosara suda. Amin. Mari dema wilayah Korintus.
Mari lima paropuan gabungan.
KBG ma titik nih huriata. Salam amang inang, selamat hari Minggu. Warta Jemaat Minggu tanggal 14 Juni 2024 dengan topik dipoteri ala Persiaon, dibenarkan oleh karena iman. 1. Nama minggu kita hari ini minggu kedua setelah Trinitatis, artinya ketritunggalan Allah. 2. Statistik 1A, jumlah jemaat yang mengikuti ibadah Minggu tanggal 7 Juni 2026. 1. Ibadah bahasa Batak berjumlah 160 orang. 2. Ibadah bahasa Indonesia berjumlah 134 orang. 3. Ibadah Gospel Goa 35 orang. 4. Ibadah Sekolah Minggu Makassar berjumlah 96 orang. 5. Ibadah Sekolah Minggu Gospel Goa 12 orang. 6. Live streaming 26 akun. 3. Dewan Kononia. 4. Dewan Marturia. 5. Dewan Diakonia. 1. Gerakan Rp5.000 untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. 6. Kesekretariatan. 1. Pada hari ini, Minggu 14 Juni 2026, kita akan mengantarkan persembahan ke depan untuk pos pembangunan HKBP Makassar. 2. Pada hari Minggu 21 Juni 2026 yang akan datang, kita akan mengantarkan persembahan ke depan untuk SIL atau Sekolah Injil di bulan Sekolah Minggu. Marilah kita memberikannya dengan sukacita. 7. Pelayanan Kebaktian Wilayah. Gereja AKBP Makassar akan melaksanakan acara penghiburan kepada keluarga Amang DS Bir Obianson Siagian MM dan Inang Dr. Selvi J. Bermatajulu. Acara dimulai pukul 11.30 WITA atau setelah selesai ibadah minggu. Dimohon kepada semua pengumuman kategorial dan wilayah Efesus untuk mengikutinya. A4. Rapat Rahlado Pertohonan pada hari Sabtu 4 Juli 2026 dimulai pukul 10.00 WITA sampai selesai, bertempat di gedung Sekolah Minggu. Rahlado Pertohonan akan melaksanakan rapat evaluasi program kerja dan anggaran tahun 2026. Kiranya rapat dapat berjalan dengan baik dalam pernyataan Tuhan. A5. Kunjungan dan pelayanan pengumuman perempuan ke Panti Werda. Pada hari Jumat 19 Juni 2026 yang akan datang,
Punguan Perempuan HKBP Makassar akan melaksanakan kunjungan pelayanan Panti Werda Theodora yang beralamat di Jalan Sungai Sadang, Makassar. Acara dimulai pukul 9.00 WITA. 6. Kebaktian Padang kategorial. 1. Pada hari Selasa 16 Juni 2026 yang akan datang, Subseksi Perempuan Deborah HKBP Makassar akan melaksanakan kebaktian Padang. Acara dimulai pukul 8.00 WITA, bertempat Pantai Gusung. 2. Pada hari Sabtu 20 Juni 2026 yang akan datang, kategori remaja KBP Makassar akan melaksanakan kebaktian Padang. Acara dimulai pukul 8.00 WITA, bertempat di wisata Pantai Galesong, Kabupaten Takalar. Tuhan Yesus memberkati. A7. Undangan rapat dan pembubaran panitia tahun transformasi tahun 2026. Pada hari Senin 15 Juni 2026, Ketua Panitia Tahun Transformasi tahun 2026 mengundang semua panitia transformasi tahun 2026 untuk mengikuti rapat dan pembubaran panitia. Acara dimulai pukul 16.00 WITA atau bertempat di Gedung Sekolah Minggu. Bagian B, jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang dalam kelemahan tubuh baik di rumah maupun di rumah sakit. A1. Nyonya Isru M Simatupang KR Baru Simatjuntak. 2. Nyonya Situa B Banjarnaur JG Baru Manulang. 3. Nona Perulian Baru Pasaribu. 4. Aha Manurung. 5. Nyonya W Nebaho KR Baru Pasaribu. 6. Nyonya EJ Sitorus C Baru Panjaitan. 7. Nyonya MP Silitonga F Baru Samosir. 8. Nyonya Silaban R Baru Pakpahan. 9. H Sitorus Paneng. 10. SPP Pasaribu. 11. Nyonya R Siombing ABP Baru Siutagaul. 12. Situa Has Manukalit SE. 13. Nyonya Has Simajuntak R Baru Bakara. 14. Nyonya IES Tambunan EK Baru Simajuntak. Ke-15. Nyonya TP Sigalingging H Baru Silaban. Ke-16. Laura Baru Sanifar. Ke-17. Dina Esther N Baru Silitonga. Bagi jemaat yang keluarganya sakit agar memberitahukan ke sekretaris gereja. Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. Bagian C, jemaat berulang tahun kelahiran. Daftar jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 15 sampai 21 Juni 2026. Ulang tahun kelahiran remaja dan dewasa ada 12 orang. Ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu ada 3 orang. Ulang tahun pernikahan ada 5 keluarga. Seluruh jemaat majelis dan HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. Bagian E, jadwal pemakaian gereja. Bagian F, jadwal pemakaian Sopwa Talenta atau gedung sekolah minggu. Dapat kita lihat menginang di wilayah grup yang telah dikirim melalui wilayah masing-masing. Daftar keuangan pemasukan dan pengeluaran dapat kita lihat di grup wilayah kita masing-masing yang telah dikirim di wilayah masing-masing. Jadwal kegiatan mulai tanggal 15 sampai 21 Juni 2026 dapat kita lihat di wilayah yang telah dikirim di wilayah kita masing-masing. Tuhan Yesus memberkati. Maredema Punguan Ama Ebenezer.
Marede mahita siap buku ede nomor 500 sada ayat sada dohot udutna las disomma tapasahat peliata. Martang yang mahita. Sai ditugu-tugu hodo hami Tuhan asalam jonok tuho. Sai dijo ho hami asamar dalan di hasit tongan mi. Unang lilu hami sian dalan mi. Nungarobe hami Tuhan madapot toko tu bagas parmingguan nami di obason. Atong Tuhan Yesus marsuara mahu Tuhami. Ajari mahami. Buan hami Tuhan tuhasit tongan mi. Asa marulup-ulup to di nami rapoko. Tangihon ma Tuhan ele-hele namion. Amin. Barita nauli jami tadi hita di minggu tasadarion
ima tersurat di Galatia bidu 2 ayat 15 satu ayat 20 sada. Galatia 2 ayat 15 rodi ayat 20 sada ta tangihon ma songonon ma didok disi. Halak jauh dia dohami dada perdosa sian akka perbegu. Alai odo huboto hami sian haporseao di Yesus Kristus sabingdo dapotan hapitor jolma dada sian ulaun pati. Di bahini nang hami gabe porsea di Kristus Yesusi asa dipitori hami sian haporseaon di Kristusi dada sian ulaun pati aidang dapotan hapitoron na nasa namar daging anggosian ulaun pati. Alai molo perdosa terdapot nang hami nanaing pitor marhite-hite Kristus daga besi tebai dosa do Kristus disi dau manggoi. Ayu pajongjong do diriku pangalaosi molo hupa uli muse naung hulohai. Ay nunga mate au dipatiki hinorhon ni patiki asa mengulu au di debata rapon Kristusi doau tersilang. Dada au be na mangulu winuaing Kristus do mangulu di bagasan au ya mangulu pe au nuaing di bagasan daging mangulu mari hite haporsiaon di anak ni debata nama kahulung yau jalan nama ngaleho dirina humokop au dang hubolokon asini rohani debata ai out adong hati goran marhite sian patiki magopoma hama mate ni Kristusi ido sahatna horas madita kamang kenang selamat minggu dihita dibenarkan karena iman. Bolo bahasa Batakna didok disi dipitori ala haporseaon di Kristus. Bolo didok dipitori berarti nasopitorhian naing ma gabe pitor. Dita kamanga kainang saya dong dope halak Kristen nama mudahon songonon. Ala pabahinan ni jolma do bahin lomoro hani debata ninna. Ala usaha tado ubay malua hita sian dosatta. Boy dota usaha hok kita malua sian dosatta tahi. Ala usaha ni jolma do ubahin boy ibana di jalo debata. Boido subutota rohani debata marihite-hite pabainata molo tarimang-rimangi bohado tutu nunga adong nadinggan natapatupa nunga boy lomoni rohani debata taulahon alanido ubay di bain nasida di bana akan adiba mabahin akan adinggan ni narohana asa diului di bata pangiduatta di arong du di besong niate mangaleon dakka malatio sa sitto nga bolosongoni ay didok songonon hamalateo ninna alai asa tulus pangiduan ni pangiduan na isarana masuk anak ko na sekolah lulus sekolah ilion hamalation na songon itu belum nabi noto panadaun hamalation setelah ia terima baru mengucapkan syukur itu dang boy subutor debata jadi nata hetong do jojo songon nabi naen ka hita tu sama hita tapak kulingi ma guru nai asaboy masuk anak kota tu sihnin na asaboy pegawai negeri jadi dakuboto anggudisan barahasia
umum namai nabi nigi 300 juta di baik ko pemasukan kotai asa bu dapok karya juna guru SDP 120 juta inna bahkan holan manapu tukang sapu harus nyogok 6 juta. Cihudokon, ay modal mo na pwede baik kamu nga cukup 6 juta niku. Masa? Jadi pikir songon itu Tuhan ini. Kita sogot Tuhan agar Tuhan menerima, menyetujui, mensahkan apa yang kita inginkan. Di baik dul mado di bakasoni. Idu baik di baik nasidam patik persubakon di si panganon, ipersubakon si inumon asal lomorohan di debata di ibana ninna. Di bana sida patiki asabadia dang boy. Adong madok kosone sabadia dang boy hita songonon, dang boy songonon. Adong do kan di sada sekte asabadia nasida dang boy tu adat. Asabadia nasida dang boy mangalian dok majalo ulus. Itu banarong diba mangalia pe dosa, majalo pe dosa, ujungnya di itutung. Dia dumber dosa anati. Nama nutung senanilean, atong do diba sekte nama bayi sunguni ditutung. Alaniaha di rohana badia. Ibana bayenon ni. Dang boy halak badia hinorohon nabi natupa. Dang boy jolma badia anggo holan alani namangi uton pati-pati. Adong ko di ba mabanat tong dang boy dohot marisap ninna. Memang bolusen sisi kesehatan jinaha harus asitong nga yaro jinaha di bukus ni sigareti merokok merusak kesehatan. Akibatnya penyakit aka amat sama juga ngadu siti. Penyakit ada mesti jantung, kanker. Ada ngopi bigan naing nih. Nah, jadi bolu songon itu api bahasa saya data tati merusak pamatangon, merusak kesehatan yang telah Tuhan berikan kepada kita. Alai saya tahu lah nih, do alan akan asing depe. Pangalahuna songoni do namasa di Huria Galatia di bagasan partikian di bagasan truput tahun. Di dok Yahudi marahite na mangulahon mabahin na denggan marahite usaha ni jolma malua maibana sian dosana. Marahite pabahenan na dengganido lomo rohani debata di jolma. Kamanga kainang ido nani alusan ni Apostol Paulus marhite surat na jamita di bagasan sadarion. Dang boy malua jolma anggo alani patik. Ahad mabe malua jolma alani asi ni rohan bata on peholan asini roha si pangasahono idong danggo alani na mangulahon patik anggo na mangulahon nadinggan sasitonga danga dong na tapadu-padupe akan nadinggan atong ahado lapatan ni patiki ima songon sorminat doi dihita songon sorminan isara ni sada halak par hauma nalau mangula tu haumana bolo mangula tu haumana buru tahe ias tahu
mulak ibana sa kaumana di bereng bohina nunga marga boga-bo marhititi kaca. Sian kacaido di boto nago gabbo di bohina. Boido terpayas kacai bohinai tahu. Iko buhado. Ibana sendiri do payasokan ikon mamersburi do ibana marite aek boy ma iyas ibana sian gamboy. Songoni do rikot ni patiki. Patiki ima sorminata. Patik itulah sebagai cermin bagi kita. Ketika kita bercermin, kita tahu apa yang kurang bagi diri kita. Kita bercermin kepada hukum Taurat Tuhan. Ketika kita bercermin, kita tahu apa dosa-dosa, apa kesalahan, apa yang kita perbuat yang menyalahi firman Tuhan. Marhite patiki hita tatadama dosata. Boido patiki payaso kita sedosai? Tidak. Itu hanya memperkenalkan kita. Ido ubay na jolo di patik kita nakin dung di patihi kita manopoti may tadusate tatadama dosata tatopoti may. Dung tatopoti i jaha homa epistel tay nakin. Jaha epistel tay mariti-hiti hatawana di bata ditabay ma haporsyota panguluyota dopa ibana. Jadi patik itu adalah cermin bagi kita agar kita bercermin mengetahui apa yang salah, apa yang mau kita lakukan. Jadi Roma hita tuarupan debata manopoti dosa tuarupanna. Jadi holan asini rohani debatado napa yaso kita mamitori hita asaboi pitor lao mangalo podaima apostol Paulus podani halak Yahudi di patorang si Paulus maditurpukon dada ala pabahenan ubayen bo hita malua sian dosai alai asini rohani Tuhanido boy malua hita. Mangihut to Yahudi ikon marsunat, ikon marsubang tu si panganon, ikon mangulaw patik do boy jolma malua sia dosa. Ido apostol Paulus dang ala diula patik ubahen di boto ibana ubahen na boto ibana marbarita nauli daun. Taboto do apostol Paulus mangaradu ti patiki do ibana. Justru ketaatan ibana do tu patiki ubahen na ilele ibana hati hai akahala si huto Kristusi. Alai di do ibana dada ala namang ulau patiki au ubay di todo gabi perbarita nauli dada ala namang ulau patiki au ubay di jo au gabi apostel gabi si surun ni debata nang pesikop di ulahon ibana patiki. Alai dihosomi dodonganna. Basa dihosomi ay dilili do aka si huton Kristus. Dibunuh ibana do. Aka na sinuru ni debata hati hain. Alai dung Peter jo ditakup debata, ditakup Yesus ibana. Di perdalananna mengalele aka sisean ni Tuhan Yesus dalam tu Damaskus. Di sima ditakup gabe apostel gabe si suruon ni Yesus si ibana. Dido ibana dari ala namang ulau patiki alai ala asi do holong ni rohan debatado di todo ibana gabe apostel bolo terju pehita gabe halak Kristen sonari holan asi ni rohan debatado. Istimewa doa HP. Inaitama ala dipilit di jauh jala dipilit tahu gabe boruna gabe yanakotna si hutun bana.
Ai au sugari boy malua jolma alani patik. Didok marisuang do hamamate ni Kristusi. Marisuang do ninna. Dangarong pola pengorbanan. Tak pelari kok pengorbanan. Anggo boy do patiki na mangulau patiki boy malua jolma sia dosana. Ala nunga dirajai dosa ngoluni jolma dan terbahet cabe mabaen nadenggan ai gogodo manang marusaha do si polisi mangela jolma lao mangalo debata nangpe sai tubuh do turu hatta sasitonga mabaen akan nadenggan alai jujur do si polisi makusi pihita kadang tak taboto mabai kita gabe terseret tu bagasan dosa. Kadang tak sadar kita nunga taulah dosai teripu hasitongani di hita. Ido na dokon na disi. Marusaru si bolisi mangela jolmai. Asa dau sia debata imana tarida di ngolu ni halak Yahudi. Nang pedi ulana sida patiki diradoti. Rota dokon onom 110 patiki. Onom 110. Gari 10 patik ni debata buru teraduti tahe. Buru taulahon teraduti. Saya ada patiki. Tortadok madang bu teraduti. Masih rai-rai na tunasada. Dang bui. Apa syarat orang 110 tulu patiki. Kita baik. Didok lao mengaraduti asa unang mago asa malua siat dosa. Dang boy ias jolmai siat dosa. Dang boy ias. Yesus sendiri nama atura kita dosa sitongna hita do ikut tergantung tu silangin. Alai Yesus menggotio kita tu parsilangi asa unang mate hita di parsilangi. Asa malua hita sian dosa, asa malua hita sian uhum. Ido asini rohan debata nasoha palang di jolmai. Holan asini roha di debata sabing nama malua hita. Alaya ka mga kainang. Saya dong dope halak Kristen nama mudahon na saya madok nama ngulahu patik do idolo moni rohani debata di jolmaninna idu bana ditabata baina sida patiki HP datungi napaluakon tabereng ma nang dipertiket taupe boydo taberengnya ka mga kainang marsubakon si panganon marsubakon ada natan nakin marsubakon ulus molo ido taulahon molo persubangon ido haruar siak kita jala iman na mangaram ima na padaw kita ujungnya marsaur pihitanon badang betu golongat tanah mahita hakabipi ma hakai ma GMI ma di dangadong be persauran na HP bolo di hita di na tahapor siai markoinonia hita iko marpanidang yun bersaksi dekok mardiakonia ida ulota marsaur do hita tu sude iko boy do hita bergaul ke semua tanpa bisa diombang-ambingkan orang lain hapor siotai dan buyang bangam bikonon nyala na asing. Jadi ikon hodo parsi hotot tai. Alani ido ubain nadi dok. Dada ramun jolma. Binain nina bongot sian pamanganna. Danga dong persubangon. So alani nama korhon sahit di pamatangna. Ahadu mangaramuni jolmai. Naharuar sian pamangan. Ahadu naharuar siap pamangan sian aka na muncul sian roha
Harwar-hono tumay siyan pamangan. Ima akahata naso gabia naso dinggani. Ido mangaramu ni julma. Bolo tajaha di Matius 15 ayat 17 1 ayat 20. Molo mangasaho pabahena dong malua jolmai sia dosa ima na patuduhon na to suadahon asini rohani Tuhan itu hita ta suadahon capur tangan ni debata di bagasan ngolutta molo ta pangasahon ulau na denggani boy laho paluaho kita gijang marohatta alani narohata mampu ita mangulakon. Jala imana jokona kesombongan rohani. Hiaro kamang songonon rosa halak. Ro dua halak ina. Tusada bagas ni perbagas. Ala adong persoalan dihadupi. Ahamadi dokon. Inat tana duaon. Alai pai masuk makatain na sida. Ibain ma biasa mabolo martamu tu jabu ibai sinumon ibai mabolo adong si pangano di jabui makanan ringan ama di dokon inat tahun ni nama buti do inang kurang berdoa inang kurang beriman seandainya inang benar-benar berdoa dan beriman itu persoalan sudah selesai. Labo duduk sinatonin na. Idu na. Mau lihat mak di pasingok manai. Tutudu tu. Hurang do partanyangokku. Hurang do haporsiaokku. Mau lihat mak di sungkul-sungkul manai. Tangyaku kamu maau na hurang si partanyangon. Tangyaku kamu maau na hurang marhaporsiaonon. Asa tabba ringgas sumertangyang dohot tabba haporsiaku. Sautik nahu pangidu syakam. Patuduh kamu maju tuau perbu ini partanyang ngomunai. Patuduh kamu maju tuau perbu ini haporsiamunai. Asa hutiru hamu si pertanyangi namar haporsiauninna. Bahwa herahona libes, herahona lecing, pitoro marara bohini halahona dua naroi, dak sanggup be manginum tes na di penari dini. Mami turi diri kan, mengatakan dirinya yang lebih hebat, lebih berdoa. Maloi bana martangi yang sasitongna margajang-gajang siano sahatu baligi tangyangna. Tetapi buah daripada doa itu mana? Itu menedokonna kesombongan rohani. Kesombongan rohani menyatakan dirinya sudah benar. Dia sudah melakukan apa katanya firman Tuhan. Dia mengatakan dia yang bersih, baik dan segala macam. HPAH kesombongan rohani. Jala ido akamanga kainang laho paholang dirita maradupon akadongatta. Kesombongan rohani itu mementingkan seksina. Grupna doho akana asingi tak penting yang lain, pokoknya kami. Itu kesombongan rohani. Odona pinicangna. Penting dua kamang kainang ulam nadingkan penting. Alai ulam nadingkan boy do mabayar dosa? Tidak. Dan boy mabayar dosa idaw. Hola moderni Kristus dona sanggup mabayar hita sia dosata. Hola moderni Kristus dona boy menobusita sian akadosata. Alania kamang kainang. Asa malua hita sian dosa ado. Wainota. Hapor siao nido dalan haluaon. Molo dipalua hita sian dosata.
diigil sian halak na porsiai diigil ulaon na dinggan. Allah porsiaw ni si Abraham do lomoro hande bata di ibana. Allah porsiaw ni si Abraham do ubay di pasu-pasu de bata ibana dari ala ulam na dinggan. Allah porsiaw ni si Abraham do ubay ditodo, dipilit, dipapulik tu sada inganan si patuduhon ni debata di bana. Ha porsiaw ni do. Imanmu menyelamatkan. Iman ido kunci na ka mga kainang. Ha porsiaw taido kunci membuka haluaon tu hita asabuy hita sahat tu nata pangidui. Ha porsiaw ni ima pos ni roha, ima pangoloion dang ganggu di Tuhani. Iwo boleh tayuton si Abraham. Ha porsiaw ni do mabuan ibana. Buharo halak na porsiay mengalami godang parukilon, iya memang banyak penderitaan yang ia alami. Suluk beluk penderitaan silih berganti, tetapi dia imannya tidak goyah. Unang tadokon porsia doa Tuhan Tuho buhasa ko taunok kusongonon. Justru kita semakin beriman, justru kita semakin percaya kepada Yesus. Ingat ini, pasti cobaan semakin banyak. Lam godang do siado patta hamaolon dingolutta ala godang naso sesuai tulomo ni rohan debata di portibion. Itu mah baik kita. Lam porsea kita di Tuhani, lam olo kita menurut tu paretan di Tuhani, lam taingo emak. Di depan, di kiri, di kanan, di belakang pasti banyak dosa untuk menyeret kita agar kita semakin jauh asa galih kita di rohana. Maukah kita? Uluru kita diseret, uluru kita togona, ido pinakulingan ni turpukotu kita. Alana portibion saya berusaha menjatuhkan, ido saling menjatuhkan. Ay saya binigi do jujur nang dia ke perkantoran do pe alamar siguro nang ibana nang pemimpin nang ibana di labung di siamonnya ka bosna marsiguro do ingin menjatuhkan, menjelekkan, menfitnah dengan segala macam akajulman asa siga, asa madabu, asa bolong. Ido ima persiado ni portibon ido benar didokon lam jonok kita tu Tuhani. Semakin kita berserah diri kepada Tuhan dan untuk tunduk turut menuruti Tuhan, tetapi dunia ini selalu menghalangi kita. Itu sebabnya tidak bisa selamat kalau tidak ada penyelamat. Ikon nadong penyelamat. Diula patiki alai mangaiton tu diri, mangaiton tu sangap. Asa sangap di ida halak. Diula patiki alama biar tu jolma direhei maula diula patiki alama biar tu polisi sotong ditakup di penjarahon. HP Daudo ibana siad debata dada alani hapor seaun lapatana molohita mengandalkan ulaon nadinggan tahaburjuhon mangulahon di pertaniangan, tahaburjuhon mangalehon pelean, manang mangulahon akadeng nadenggan na asing, salu nai dang marsitutu, laho paubahon rohana, laho manol solido sana, dang sian panadaonna, dia sini rohani debata di dirina, dang marlapatan. Dang marlapatan nih. Alait yido manedokon Kristus do mangolu. Nani do ni apostol Paulusi di bagasan diriku na neng ido mangolu di bagasa kita. Haporseaon dada hola di hata. Molotadok au porsea di debata
di Yesus Kristus to di perbadia dada boy hola di hatai. Perbue ni hapor siau taido mangulahon mamarangehon aka nadinggan perbue na dui. Jadi dada na mangulahu patiki. Perbue ni hapor siau tai tabay ma nadinggan ala nunga matang hata ni Tuhani dihitam. Ulau nadinggani dada tabungan. Ulau nadinggani dang tabungan laho majalo upa siat debata. Pambahenan nadinggani dada amal na manubut rohan debata. Pambahenan nadinggani ima parbue ni hapor siauta tu debata. Idu benar dokon dang jadi adu ponommu bohikku somarisi tanganmu nena. Dang jadi adu ponommu bohikku somarisi tanganmu. Ido ubay na adasar ni hakabipi tadokon. Say marpelian ganup adong ibadah. Say marpelian ala debatado nama dokon ni. Dang jadi adu pononmu biku. Jadi parbue ni hapor siau tai madapot tutu hataido molo tabain peliatta. Dada ala ni ulau nadinggan tabap baluaho kita sian dosa tadaw. Alai parbue panadaw taidoing. Di holong ni rohani debata dihita. Taulahon holong ni roha tu dongan. Ni haholongan dongan, ni urupat dongan, perbue ni hapor siaut tadoi. Ay debatado marsuruh hita, asa makaholongi, asa mangurupi. Jadi perbue ni panadauta hapor siota tu debatadoi, tabaema akan haringgan. Perbue ni hapor siautai di debata ima ubay marpung hita di bagasan tikyon. Ikon papatarot tama parbue ni hapor siautai. Ay parbue na ido patuduhon nata hapor seai debata. Parbue taido patadaho kita bahwa hita si ihuton debata. Haburjuot tai ketaata tai mangihuton mangaraduti patik ni debata. Ido nanaing ulahon ta alania kamangkay nang do si Jacobus hapor siao ni pe songonido anggo soadong pangulaon na naung mate do hadirion na alani unang mga saon haring ganon ni diri hita dia kangulut taon molo boy peta ulahon na dinggan tapuji matuhatta molot boy peta bahin akan naulit wa kadongata tapuji matuhatta na boy na mga luasita boy mabain akan nadinggan to kadangata tapatuduhon mapor siautai mariti-hiti ngolu na marahabadiaon na marpanguluyon do na marsihaholongan las marohan itu hatai marperbuedo hatan itu Tuhan natabigi amin martanyang mahita mauliati ma Tuhan Yesus di barita na uli na ubigi hami di bagasan tikyon. Ajari mahami Tuhan, asa hutada hami, asa hu ihutok kami, jala toktong Tuhan, marhaposan, marhapolusat tuho hami. Nunga disiyahok ko dirim Tuhan, manggutihok kami, tuhau persilangi, asa malua hami. Asi ni rohami ima Tuhan mian lohot di bagasan ngulu nami. Asi ni rohami Tuhan nama melihoni diri i lau makokopami gopang gobar mai di bagasan ngulu nami. Atong Tuhan Yesus saya jari mahami. Paingot sungguri hami Tuhan. Molo dilalapi portibiok kami. Asa hubuto hami pada diri nami Tuhan. Moloto dimi mangula di hami, say sunggulan ni ima hami Tuhan, mangulaw na dinggan, hinorokon ni hatami. Atong Tuhan Yesus las marohan nami, di paborato hami, di tonga-tonga niya kaparsauran nami,
asa bui hami Tuhan perbui di tonga-tonga nasida. Tuhan Yesus hubungan kami sudi nasa kegiatan nami di mingguon ajari mahami Tuhan di ibadah nami pertanyaan wilayah di Kolosedo Galilea urupi mahami Tuhan. Aja saya sungguli hami asareta hami Tuhan manangyok katami lam godang hatami hutangyok kami Tuhan lam godang manungguli rohanami Tuhan ganoni. Songonima Tuhan nang penghiburan si pasahaton ni ruas ni huriam tua manami amang Dr. Andus B. Robinson siagian doh keluarga. Leon maharet tau di hami asaret huriami mangapuli hodo ali Tuhan namar suruh hami asa masyapulak kami asa bui hehe hapor siaun nami jala tuktong sunggul lahu manungguli nang akadongan nami unang pedem dia ka penderitaan si taonon do akan na asingi do Tuhan nanang sepatu paun nami di rapot partohonan asa bui Tuhan upatari dahok kami bui sungguli hami akasi ulau nami dope di program nami sataonon asa bui tarida parbuini haporsion nami sian pangulahonon nami di program nami ini mersangak maho Tuhan songoni nang kunjungan perempuan tu panti wirda asa Tuhan alani holong nami mai dia ka nang matua nanilehonmu pasu-pasum digajang ni umur asa masih haholong kami Tuhan ajari mahami mabuka rohanami asa mangalehon semangat tu akka natumua jala lasma rohana sida songoni ma Tuhan nang kebaktian padang kategorial na pinatupan ni Debora pungan perempuan Debora dongani jala homa ali Tuhan mamulus jumulo dalam si boluson nami mangihut mahami Tuhan siap pudi di acara nahu patu pahami Tuhan asa marsangap po hilalaon nami madisi hinaulini natinopami disi mahami Tuhan naing lam idaon nami hasangapon mu habal gaun mi marsangap mahu Tuhan di bagasan ngulu nami songoni ma Tuhan akan namar sahid na dirawat di tonga di bagas nasidabi homa ali Tuhan la homa ngalehon gogo di nasida di nama naon persahitoni nyonya insur MC Matupang nyonya situa B Bajar Nahor nyonya Parulian aha manurung nyonya Wimnaiwaho nyonya Esi Torus nyonya MP Silitonga nyonya FC Laban Hasi Torus EPP Pasaribu nyonya RC Hombing situa Hamang Parukalit nyonya Hasima Juntak nyonya IS Tambunan nyonya TP Sigalingging Laura Sianipar Dina Esther Boruslitonga na sedang di rumah sakit dope pasu-pasu ubat na pinangan na sida Tuhan Yesus lehon dina sida hasabaron keteguhan iman asa tok Tuhan tong sabar na sida manaon persahitoni paima ditongo soha malumon di nasida alani Tuhan Yesus parguguyo akdo kakak keluarga nama nurupi nasida dihahi pason nasidai asa tong bengek rohana Tuhan jala tong dilehon lasni roha tua kakak keluarga tu natoras namar sahid asa boy Tuhan sonang rohan nasida jala boy mampu Tuhan lau mangulakon pangurupion tu keluarga tu natoras namar saiti unang marungut-ungut nasida Tuhan asa unang lam tabba dosa di tonga-tonga nasida alai Tuhan molo songonipe di tahun nasida parsahitoni lampa tugu na porsiaon namai pajonok dirina Tuhan todupanmu asalam jonok nasida tuho marha porsiaon marsigatung tuholong ni rohami
Maca godang dupe Tuhan si pangidon nami tuadupanmu. Hami na pungu di bagas joroon. Maragam Tuhan. Allah ni parianak kono pi boy do marukil. Allah ni par rumah tanggau pe Tuhan na subuh do seroha boy do marukil. Allah ni kapar saorat Tuhan boy do hami marukil. Adong par bola-bolaton, adong aka Tuhan nama bain tubuh-tubuh ni roha di bagasan pikiran, di bagasan roha. Allah ni Tuhan urupi hami. Padahon nasa sakap-sakap ni portibios kami, Allah tulus maroha nami Tuhan, mangului ho, lau mangulakon lomomi, sakap muma Tuhan, mangula di roha nami, asalam jonok kami Tuhan. Asiroham di hami Tuhan Yesus, saya tangihon maelek-elek pangiduan nami asiroham. Amin. Tapuji matuhatta marite edde nomor 752. Hohut pabungel pelian. Pasuh kami, oh Tuhan, sayu sehonda memi. Sayang pehon tangan di Tuhan, pehon tua gogomi. Di portibion baik maha Tuhan, abauran nilas ni roha.
pasahat mapilian na tapapungun turupan itu hatta martang yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gicang, hodo haruaruan ni saluhu si leon na ringgan doa na sauli basa na muli utus. Ho pasahat hami masyan na ni leon mitu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na hucus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa ku para hasya kami pilihanon, patipul na rajon mo dito nga tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marititi toddim. Asalam tadahami gudang ni si leon-leon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sa pinurbadia maguaramu. Sa Roma rajonmu. Sa sauk malomo ni roham di banotongon songon na di Banua Gicang. Leon matuhami sedarion hanguluan siapa hari. Sesa marusa nami. Songon panesa nami dosen doa namar dosa tuhami. Unak kami togi tu pangujunan. Palua mahami sian pangagung. Ay di bagasa dame tajalo ma pasu-pasu sia Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuhita jala asima rohana midahita. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuhita jala di pasaorkon madamena tu toditabi. Horas marita salukna. por ti